Être un imbécile heureux L'expression Être un imbécile heureux signifie être heureux sans se soucier des problèmes ou des conséquences de ses actions, parfois même sans avoir conscience de sa propre bêtise. Voici quelques exemples pour mieux comprendre. Marie dépense tout son argent en gadgets inutiles et en voyages luxueux, sans jamais penser à économiser pour l'avenir. Pourtant, elle affiche toujours un grand sourire et se dit heureuse. On pourrait dire que Marie est un imbécile heureux. Jean-Paul a décidé de quitter son travail pour poursuivre son rêve de devenir musicien. Malgré les conseils de ses amis, qui lui disent qu'il risque de se retrouver sans argent ni sécurité, il est convaincu que tout ira bien. Il n'a pas l'air de réaliser les risques qu'il prend, mais il se sent heureux de suivre sa passion. On pourrait dire que Jean-Paul est un imbécile heureux. Lucie est convaincue que son nouveau petit ami est l'homme parfait même si ses amis lui ont dit qu'il était déjà marié et avait des enfants. Elle refuse de voir la réalité et continue à se promener avec lui dans la ville en souriant. On pourrait dire que Lucie est un imbécile heureux. En résumé, cette expression met l'accent sur le fait que la bêtise peut parfois conduire à une certaine forme de bonheur, bien que ce bonheur puisse être fragile et éphémère.